Kuthenjwe izindlu nemoto ezixabisa i-52.6 million rands kumaphondo amane naquka elaseMpumalanga nekhokeleka uba zathengwa ngemali eyafunyanwa ngondlela mnyama kwiithenda ze-COVID-19. We have a pipeline of potential international investors ready to invest in a new DBS bank that will also become the vehicle and the platform for massive multi-billion investment here in Venda. Abanini zabelo abajonelwa zimali zabo kwibhanki eyabhangayo yase-VBS ngo-2018 bathi le bhanki mayivuselelwe ngokutsha kuba isanendima enkulu kuqoqosho lwaseVenda. From our side, all our athletes are ready. If you have seen the Diamond League, our athletes are doing very well. Imbaleki zeli zithi ziqule zaligangatha ukulungiselela imidlalo ye-Olimpiki nezaqala ngoLwesihlanu eParis kwelaseFrance. Singonondaba benu siniqulunqele eziteketeke ukanti ndiziphaka noKhetha Mbatha ositolikela ngolwimi lwezandla. Molweni makhaya. Kuthenjwe izindlu nemoto ezixabisa imali engango-52.6 million zerandi kumaphondo amane naquka iMpumalanga kwiphulo loqoqo nobelkhokelwa ke licandelo elikhethekileyo lophando i-SIU onothimba i-Asset Forfeiture Unit kunye nebutho loKhetshe. Ezi zindlu nemoto kutyholwa ngelithi zathengwa ngemali eyafunyanwa kwiithenda ze-COVID-19 nezanikezelwa lisebe lemisebenzi yoluntu eMpumalanga. Emalunga eliphiko lwe-SIU, ema-Hawks kanye ne-Asset Forfeiture Unit bahambele tifundza letihlukahlukene lokufaka ekhatsi iMpumalanga, Northwest, Gauteng kanye ne-Western Cape. eMpumalanga kulapho i-SIU idle khona tindlu letihlukahlukene letimba eColo. There are about 29 of these houses and there are about 31 cars and a boat. Bank accounts, bail monies are all being seized as part of the recovery of this money that was given to these people unlawfully. We have got this operation happening in 34 locations at the same time. And most of them are here in Mpumalanga. We've got one in the Western Cape. We've got in the Northwest at Rustenburg. We've got in RTBS where the boat is. Luphenyo lolwendiwe i-SIU kanye nema-Hawks lukhombise ukuthi tinkampani letatfola emathenda e-COVID-19 takhipha timali letihlobile kufumbatsisa tikhulu takhulumende. Some of these people have been arrested already, and that is why we are talking about seizing their bail money, because even after, if anything, they have to be given their bail money, it will be attached, because that's what we are doing today. Investigation also revealed that these people had the properties, which it was a proceed of crime. The court decided to attach those properties. Hence, today we are here to make sure that those properties are being seized to recover the money. The trial have started yesterday, whereby some of the accused appeared in court, and today also they are appearing. The court is scheduled for the whole week, where all of our suspects will be continuing with their court appearances. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotiletselwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela eWhite River eMpumalanga. Isebe lijongene nemiba yabasebenzi nengqesho inkonzo yesipolisa isebe lezekhaya kuquka namagosa akwa-SARS enze uqoqo kumzimveliso ose-Bronkhortspruit kwisixeko saseTshwane nalapho kutyholwa ukuba lo mzimveliso awuthobeli imithetho yabasebenzi. Abasebenzi abangafunanga kuchazwa amagama bathe abonwabanga kulo mzimveliso batsho besithi imiba yemivuzo nokunqongophala kwezixhobo zokuzikhusela kunefuthe elibi kumsebenzi wabo. Asinawo la kule family na because isikhathini esiningi sithola i-pay ngekho equal. Uthola ukuthi singena 6 to 6 sisebenza umsebenzi ofanako siya operator but i-pay yethu ayilingani. Ayifani i-pay yethu. Uthola ukuthi iSeptember uthole 7,000,
January uthole 2000 so into le yasilimaza kakhulu nokugula kwethu ngapha abanandaba nakho because abasinikezi nama medical ukuthi sihambe so check emakliniki or in ukandigosa kwisebe lijongene nemiba yabasebenzi nengqesho lithi le nkampani iza kuthatyathelwa amanyathelo. In terms of the compensation fund, we'll have to make sure that we make calculations, and for that period that they were not paying, we'll have penalties and interest. The same will apply to the unemployment insurance legislation. But in terms of the non-declaration of the injuries that took place at the workplace, then that is a criminal offense that will have to be dealt with under Section 24 of the Occupational Health and Safety Act, that we might open criminal case against the employer. And also in terms of the basic conditions of employment, we'll have to issue out a compliance order which will determine the amounts that will have to be paid. Isebe lijongene nemicimbi yabasebenzi nengqesho lithi liza kuyithathela ingqalelo imingeni ejongene nabasebenzi kulo mzimveliso kwaye siza kuqina isandla ngakumbi kwinkampani eziqesha abemi bangaphandle nabangenazimpepha ezibavumelayo ukuba baxelenge kweli. Can note in terms of the province that in the road freight industry, a lot of drivers are not South Africans, despite that is not a scarce skill. That is a skill that South Africans have, and that is the area in which we'll have to make sure that as the department, jointly with the Department of Home Affairs, we scratch the ground and make sure that we uproot that and it doesn't happen again in the province. Nangona umphathi wale nkampani sithi inkampani yakhe iyawulandela umthetho, abasemagunyeni abacingi njalo kwaye bathi baza kunyanzelisa le nkampani ukuba ibabuyekeze abasebenzi imali eyityala bona. I-VBS Shareholders Forum ithi abanini zimali ezehliswa ngomlenze kule bhanki eyatshabalala ngonyaka ka-2018 i-VBS Mutual Bank baxolele ukumila ingca emqolo besilwela imali yabo. Oku kudandalaziswe kwintlanganiso nonondaba namhlanje nejolise ekufumaneni indlela ebheka phambili njengoko kusaqhutywa uphando kokuphathelene nabanye abantu ababandakanyeka kweli bholo lorhwaphilizo. Avakalise iminqweno yawo amaxhoba ibholo lebhanka i-VBS oku kusemveni kokuba usihlalo wale bhanka uChifiwa Matodzi esamkele isivumelwano esibekwe etafileni kwanesigwebo sokuthothoza entolongweni 15 leminyaka nalapho ke athe waxela khona oogxa bakhe abakwisigqeba esiphezulu kweli bholo lorhwaphilizo. We humbly request that, number 1, perpetrators to be brought to book to follow Mr. Philip Truter and Chipiwa Matodzi. Number 2, all those who wrongly received money from VBS to pay it back. We would also like to appreciate law enforcement for holding to account all those who committed crime in VBS and welcome the recent 15 years jailed term for Mr. Chipiwa Matodzi, a former VBS chairperson. We also appreciate the fact that he, Mr. Matodzi, pleaded guilty and revealed the truth. Kambe kukholelwa ukuba ukuvuselelwa kwale bhanka kungalikhuba lokuqoqosho lwasevenda. We have a pipeline of potential international investors ready to invest in a new VBS bank that will also become the vehicle and the platform for massive multi-billion investment here in Venda, in agriculture, agro-processing, tourism, and a new smart city by Nandoni Dam and the river. That's what we are now driving. Entertainment, production of movies. Ngelixa i-VBS Shareholders Forum imemelele kubo bonke ababandakanyekayo ukuba baphumelele ubala bathethe inyaniso. Lihlehliselwe umhla wama-21 ku-Agasti ityala lobuqhophololo elijongene nalo ebefudula ingumphathiswa wezemidlalo ubugcisa nenkcubeko uMnumzana Zizi Kodwa kunye natyholwa naye uJohan McKay. Igqwetha limele esisibini uAdvocate Zola Majavu uthi ulindele inkcukacha ezithe vetshe ngokuphathelene nokutshutshiswa kwabo. Ukanti kutyholwa ngelithi uKodwa wafunjathiswa imali ebalelwa kwi-1.7 million zeerandi nguMcKay nowayesakuba ngusomaqhuzu kwinkampani i-EOH. On the previous occasion, the matter was set down for the state to disclose the contents of the docket to the accused. Now that it has been done, accused number 2, Mr. Godwa, has brought an interlocutory application to receive further particulars
from the state. So the court has provided us with the indulgence until the 21st of August 2024 to consider his application and for us to respond before we return to court on the 21st. I respect the state. They believe that they have a case. I respect it. I am saying, having read the charge sheet which they gave to us and having read what they are going to use to prove the charges against my client, there are gaps. So I'm sounding an advance warning shot to say, please explain to me how you link this and that based on what you have given. Because remember, they are constrained to use that which they made available. So the docket is what they're going to use. If you ask me on the 21st, I would be a bit more bullish in terms of what my view is. But at this stage, I prefer to stay clear. Umongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa uthe thaca izinto eziphambili azagxila kuzo kurhulumente wakhe wesixhenxe namhlanje eParlamente eKapa ngethuba levoti yohlahlo lwabiwo-mali lwakhe. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi enye yezinto eziphambili kurhulumente wakhe kule minyaka emihlanu ezayo luhlumo loqoqosho lweli. Our overriding priority for the next 5 years is to achieve more rapid and inclusive economic growth so that we can create jobs, reduce poverty, and build a more just and equal society. To achieve this, we must configure the system of government to support a significant expansion of investment in infrastructure. Iqela le-MK lithi alihambiselani kwaphela nohlahlo lwabiwo-mali lukamongameli Cyril Ramaphosa. President, there are many programs and state departments in your office. The first problem is that I have not had sight of the annual performance reports. We asked for them even this morning. So it's very difficult to approve of something in the dark. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema uthi abaluxhasa uhlahlo lwabiwo-mali lukamongameli ngelithi yinkcitho nje engafanelekanga. Until we clarify the roles and intentions, we will never support this budget vote 1 on the presidency because it is a waste of government resources. A lot of money is being spent on useless things instead of redirecting those resources into the projects that are beneficial to the people of South Africa. Kusenjalo umnumzana uJulius Malema uthe wafumana ithuba lokuziphendulela kwintetho kaRamaphosa nalapho umongameli besithi le nkokheli ye-EFF ayibonakalisa inhlonipho ngakuye. You asked me a question and said, where were you? It was biologically impossible for me to be there. So don't question me. Go and question my mother and my father why I was not there. But when the time came, I showed up. And when the time came, I never sold out. When the time came, I was never a collaborator. I came at an early age and nothing will remove me. uRamaphosa uvumile ukuba ingxaki yombane yenye yezinto ezibe ngumqobo ekukhuleni koqoqosho. Uthi iofisi yakhe iubeke phansi kweliso elibukhali lomba. Ibhunga leenkokheli zephondo laKwaZulu-Natal linqubisane intloko kwilirhutla yokuqala phantsi korhulumente ubumbano kwilingeke lokufumana umhlahlandlela wokujongana nemingeni yephondo kwanokuza namacebo ophuhliso. Kule nkomfa entsukumbini, inkulu baphathiswa uThami Ntuli uthi baza kuphuma benazo izisombululo zemingeni yeliphondo. Inkulu baphathiswa yephondo laKwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi injongo zale nkomfa yokuqala yelirhutla kukugwadla amaqhinga azakuza nezisombululo eziza kwakha urhulumente wobumbano onenjongo kweliphondo. The first task of this provincial legislature is to showcase the unwavering unity of purpose among all the members of the current administration in crafting and implementing the 7th administration's program of action, which will emerge from this legislature. The KwaZulu-Natal government must grapple with poverty and inequality, unemployment and economic stagnation, crime and social unrest. We must also discuss solutions that bring about good governance and prevent corruption. Uhlabele mgama ke ngelithi
Umnqweno wabo kukuvuselela ithemba kubahlali beliphondo kananjalo baqinisekise ukuba imfuno zabo ziyafezekiswa. Usapho lakwaRhalgane luvakalise ungaxoli kukumiswa kwesicelo sebheyili kwakhona inkundla kamantyi yaseLibode eMpuma Koloni ngakummangalelwa uMzwamadoda Gwabalaza. uGwabalaza ujongene namatyala amathathu okubulala amalungu amathathu akwaRhalgane ngoMatshi ka-2021. Eli tyala limiswa namhlanje kuba igqwetha lingafikanga enkundleni. Ukanti ke uNtsiki Noyiya ube nodliwano-ndlebe nesithethi sosapho lakwaRhalgane emva nje kokumiswa kweli tyala. Kwangenjixukuxa namhlanje usapho lakwaRhalgane luphelekwa ngabahlali baseGqulu bafike ngobuninzi phambi kwale nkundla kamantyi yaseLibode ukuzawucela umantyi into kokubana angamniki ibheyile umtyholwa uMzwamadoda Gwabalaza owaziwa njengekampondo. Kodwa ke sinaye apha isithethi sosapho utata uZolile Rhalgane. Tata uZolile Rhalgane liphinde lamiswa kwakhona eli tyala kuba igqwetha lingakhange lifike namhlanje, kanti nangomhla wama-23 kuJulayi khange lifike. Niziva njani? Siyifemeli yakwaRhalgane asixolanga. Sasingaxolanga kokuqala, asixolanga. And kuyacaca ukuba le nto yokumiswa kwetyala iyaphambili. Asiboni liqhuba eli tyala. Alikaqhubi thile oko laliqala ngo-2021, alikaqhubi. Sihlukumezekile mama siyifemeli. Sihlukumezeke kakhulu. Andazi uba umthetho ungabona kanjani uba sihlukumezekile. Angazi kodwa siyafuna ubona umthetho sivele azi uba abantu bonakalelwa aba safelwa ngabantwana basekhaya abomkhulwa wam ngemini eyi-1 abathathu. Inkosi kakhulu. Lowo ngutata uZolile Rhalgane wosapho lakwaRhalgane. Namaxa ityala lizawuchotshelwa kuqala ngomhla we-13 ukuya ngowe-15 ku-Agasti eMthatha Regional Court, baza ngobuninzi kuyokuxhasa olu sapho lakwaRhalgane. Batsho besithi ke into kokubana eli tyala ulilibazisa ngabomi, bamtyhola ummangalelwa ngokulibazisa ngabomi ngokuba asoloko esithi xa uyalifuna igqwetha ngengomso, xa lifumana igqwetha athi akalifuni igqwetha, ngenye imini athi uyayifuna ibheyili kodwa aphinde atshintshe ingqondo athi akayifuni ibheyili. Loo nto ke ayibaphathanga kakuhle abahlali baseGqulu, ingakumbi usapho lakwaRhalgane. Ngomso ke liyaqhuba eli tyala nalapho kulindeleke into yoba kuphinde kumiswe olunye usuku lokuhlalela isicelo sebheyile. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya kwinkundla kamantyi yaseLibode eMpuma Koloni. Kuzawuqhawuka kunobathanda ngoLwesihlanu xa iqala ke imidlalo yeOlimpiki neza kubanjelwa eParis kwelaseFrance. Ukanti umbutho weembaleki kweli uthi kweli ityeli uqule waligangatha kwaye unethemba lokuba iimbaleki zeli zizaqhuba kakuhle kakhulu kule midlalo. Kushiyeke iintsuku ezintathu kuphela phambi kokuba iqalise ngokusesikweni imidlalo yeOlimpiki eParis. Iimbaleki zeli zange zifumane nanye imbasa kwimidlalo yeOlimpiki edlulileyo yaseTokyo. Onke ke amehlo aza kube ethe ntsho kuzo kweli tyeli. From our side, all our athletes are ready. If you have seen the Diamond League, our athletes are doing very well. It shows that as Athletics South Africa, we are ready, and then we have prepared our team very strong. And then we just urge the support of the community, the support of South Africa to say, South Africans, please, let's support our team. Uninzi lweembaleki zeli ziza kube zithabatha inxaxheba okokuqala kwiOlimpiki, kwaye phakathi kwazo singabalula idyongwana eneminyaka eli-18 kuphela ubudala uBayanda Walaza. Every athlete wants to be in that stage. So Paris is everyone's dream. So for me to be there, it means a lot. And being there, I'll be excited running against Vele, Coleman, but I don't think Coleman will be there. Those big guys, those big names. Ziza kuqhawuka zihlangana ke ngoLwesihlanu. UNogqaza watshiwe sithi qulani niyeke magwedini nani zintwazana ze nisihombise nisenze abantu apho eParis. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiyiphathelwe nguThabile Makhaphela. Kakhulu kuwe sithe ukhatshwa kaloku nguye ukhetha kwiqonga leni elikhulu lendaba. Ndiyabulisa nawe mbukela wam ekhaya, ndikwamkela bethuna kwelam kaloku iqonga lemozulu. Mna ke ngegama ndinguThabile Makhaphela, uMamthembu nanze yakutshanje imozulu.
sivula mbukele ngokuphawula kaloku trans iziganeko zemozulu ugabalala nje kuMzantsi Afrika kuphela kuyatshisa noko futhi kuncomeka phaya ngomso kwindawo ezininzi apha kumbindi eMzantsi njengaphaya koDiara noxa bevuswa ingqele pha ngala 1 class ekuseni iyaguquka imozulu noko lihlaba umhlaba kamnandi langa phaya ngo-16 degrees noxa ke imeko semandundu phaya ko-Alvani kodwa kuyaqhuba imini yakhona futhi icwengi kamnandi xa besonga imini phaya ngala 18 degrees kubande kodwa phaya iKaladokhwe ngesibini ekuseni amaqondo wakho ke mbukeli wam aphantsi nalowo kaloku aphezulu sivula phaya kwiphulo lokuqala lethu lisempuma koloni njengapha korhafu senjuba kubanda kakhulu phaya ngaphaya kweqanda ifikela ku-2 langqele phaya itshintshe ke namafu phaa ngokusuku ku-16 degrees kanti kumbindi apha eMzantsi Afrika mbukeli kuse-Free State njengapha kaloku kuncambi yeliphondo kovelcom phaya neziphaluka bevuswa yingqele ngenxa yelaqanda phaya silibonayo kutshile phaya emini noko nga-20 nje mbukeli wam abe nanye kanti phaya iphondo lasentshona koloni ngomso indawo esigudle unqome phaya njengaphaya kaloku ko-Fredendal kuyabanda ekuseni phaya umoya uyabhudla izantyala zemvula phaya ngala 15 degrees kuba nempela phaa koWorcester futhi ekuseni ku-6 nantsi kaloku imozulu phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso phaya koDiara napha koPriska kubanda mpela ngesasithathu icwenge noko phaa xa beqhuba nosuku belusonga ngayo kaloku la 19 degrees kuyabanda eKimberley ngo-2 ukanti yona imozulu phaya ephondweni laseNorth-West ngomso koVryburg neengingqi ezikufuphayo kuyabanda noko licwengile ilanga phaya ngemva kwedinala nga-20 nje mbukeli akhatshwa sisithathu kuhle Mahikeng noxa kubanda ekuseni bevuswa ngu-4 xa siqhuba mbukele kulapho sikhwebethela kuseRhawutini iphondo phaa koPretoria kumantla weliphondo sisibhozo ngexesha lasekuseni futhi kuyacwenga kamandi phaya emini futhi Bonkomspruit kutshisa kamandi futhi ngo-22 degrees naphaya ke Johannesburg ekuseni kuyabanda ngo-6 xa sinyuka sihlabela mgama sijonge phaya iphondo lethu likumantla kuseLimpopo njengaphaya koPulukwane phaya nendawo ezikufuphi phaa kulangingqi futhi kutshisa kamandi noko phaya emini futhi nga-20 mbukele akhatshwa sisithandathu sehle njalo sijonge iphondo lethu liphaka lokhu lona impumalanga njengaphaya koMiddelburg kumantla weliphondo phaya ekuseni kube bubanda ngesasithandathu itshintshe imozulu nokuxa besonga imini yabo futhi ngo-22 degrees kuyabanda emalahleni ekuseni ngala 9 xa sivala siqukumbela kaloku imozulu yethu phaya ngephondo lokugqibela KwaZulu Natal indawo eziphole kamandi phaya njengapha kubanda phaya ekuseni futhi koNewcastle neziphaluka ngala 5 degrees ekuseni bayayisonga imini kamandi phaya koVryheid ngo-25 degrees mnu mamthembu uqhuda nengoza ndikuthanda kangaka xesha limliyole Mathonga mnandi.